Chwng ramnani thangwi tongo. Cake ramani yagulo jotono palmani khoroknwi. Chini o achaima sal palai tani, chini amchaini joto lukurok, chwng bai jora riphaina bagwi, omo hai kheno chwng bwskang salo teibo thansa khe chwng palainani digi. Nwng thokmani yagulo. Chini o Wandalwng kamini jotto chini khakaham lukurok. Tini chini hani 186 jona, chini bubagra je chini hano twi dului naikolwi thangnai. Chini Maharaja Bir Bikram achaima sal. O salno rwgwi chini hasteni jotto chini Tiprasarok khatung khaja khlai chini kwrwng kwrwng thaio o bini achaima salno palai tongo. Puilano chini oroni jotto leaders rokno ang borom rwnai, tamni khoroksa khoroksa bung naliya, tei puilano chini chokdri, chini chokdri no khulumma yapharwi, hamjakmung kupulung riwi, tei jotto chini okra chakra rok, chini borom gwnang song, borokno hamjakmung kupulung yapharwi, tei jotto chini sikla chalai rok, tei pandal wajinai rok, borokno belai belai kheno kha kaham, tei hamjakmung kupulung. Chwng jotono saimano, chwng o hani bwsa, chwng Tiprasa. Chwng chini bubagrano muitu khlaiwi chwng sabrum brumno chini bubagrani tongthai, bubagrani khlai kwlangmani chini bagwi thiti khai kwlang bebak mukumorokno chwng khatiwi eba twi dului naithokwi tonani chini jotoni kaisa kortoibo tongo. Hinkhe abono chwng sinani nangnai chini Maharaja Bir Bikram. Chini bagwi tamo tamo khlai langkha, aborokbo chwng muitu khlai twi khlaio. Tai hinkhe je dophani history kwrwi, je dophani mukumu kwrwi, je dophani hukumu kwmajak, o dopha salsa komolwi thango. Phiyaba tini chini 184 jona rajani bongso hinwi chini netarok aswk bosor kok salai pasani phaimani. Tini chwng belaini kwpal kaham, chini 184 jona rajani bongsoni bwthwi tini thong thong khe bwchawi o hano phiyok phinai hinwi tini jotto lukurokno chabwi tongo. Abo wngkha chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Aboni bagwi chwng belaino kwpal kaham chini Tiprasarok tabuk chini raja tesa o hano phiyok phina bagwi bwchak phiro hwnkhe o jorao chwng chini bubagrani kokno khnawi thansa khlaiwi kha baksa ya baksa yapri baksa khai himlaiwi chwng bwskango chini bubagrani imangno mukthang khlainani chwng ma chaitok lainai. Abono bubagra sao, omono last fight wngnai je bwskango je 2023 ni je election thwibo thangwibo omono chini paithak choba, omo chini paithani yoknani lama tei omono karwi tei mungsa kwrwi. Aboni bade obo bo sana muchungo chini o hao kwbangma leaders role khelengkha, chwng borokno bo borom rithai. Tang hinkhe chwng khoroksa khoroksa naisilaiwi, khoroksa khoroksa bulaiwi, khoroksa khoroksa toklaiwi chwng kunu din thansa wngwi maya. Chwng kunu din kwplai wngwi manya. Aboni bagwi jesa party phan khlai tongdi, jesa dormo phan khlai tongdi, ang Tiprasa hinwi sinimung bwkhao tongna nangnai, haikhe chwng thansa wngnai, haikhe se hamjakma bisingtwi chwng salsa o hani kwplai wnglainai. Aboni bubagra sao, chwng muitu khlaina nangnai, chini o hao, chini tamo tongmani tamo kwmakha. Bebak chwng boro tongmani boro sokphaikha, chwng sak sakno swngwi o yapirino chwng saithai khlaio. Tang hinkhe chwng nugwi tongo, thanai jora rogo chini aswk siri sitini chini rajarok chini o hano samil kwlangmani kwbangma mukumu. Tamo jemon Astabol mano Swami Vivekananda swnamkha, tabuk chini Ujjayanta Palace no museum swnamkha. Tabuk kwbangma thairokno boro change khlai tongo. Phiyaba amo chini bebak borom se. Abo chini bebak chini chini rajani mukumu se, phiyaba chwng abo swlaina riya. Kaisa historical place kwcham wngkha khe bono paint khaiwi bono kwtal khe jok jok khe tisa mano, phiyaba bono bumung swlainani keboni odhikar kwrwi. Aboni bagwi chini thanai jorao kwbang netarok chini Maharaj song je hospital swnamwi je Victoria Memorial hinwi swnamkramani, abo agini netarok swlaijak kha Indira Gandhi Memorial hinwi. Phiyaba chini agi je raja rok chwngno kwlang thamani, abono bebak thiti khlai samni tani chini joto Tiprasarokni khoroksa khoroksani khe daityo tongo. Tabuk chwng sina nangnai, baksa baksa neta agi chini Maharaj no koti koti bonda 20-25 bosor rule khlai tang. Tamo sankhe hwnkhe agi raja no tam khlai ba, pori riba, omok somok hin kwbangma chini raja no o hano nailaiya, proja nailaiya hin sanai kha. Hwnkhe ang omo hai chini neta rok ang suna muchungo, hamjakma bini suna muchungo, jolima baiya. Tamni hwnkhe tini chini raja rok kun khaina kwrwngma khe hwnkhe Tulsi Boti school sab khulokha, Umakanta school sab khulokha, Bujjong school sab khulokha, MBB college sab khulokha, tini airport sab khulokha, tini o jugo se tini airport amai khulokma hwnkhe chini raja bwswk sikna, chini raja bwswk gyan gwnang na, chini raja bwswk buddhi gwnang na. Aboni bagwi chwng belai borom gwnang, chini borom, chini raja rokno borom riwi chwng belai muitu khlai se khatung khai tongo. Tamni hwnkhe chwng tini politically chwng motivate khlaijakma bai thanai jora rogo baksa baksa borok chini rajano siniliya, chini hani history siliya. Lenin songni kahini rok sio, Lenin songni achaima din sio, phiyaba chini rajano achaima din siliya wngwi thangna chwng. A jorao chwng nugo, kwbangma Che Guevara da tamo rok hingamo, chekra atrani o kaisa phatarni netani mung rok. Aborokni bumung khai chwng mano, tai bini achaima dino palai laio, khum bok laio, phiyaba chwng agini jora rogo chwng khum bok laimano nukjakya, phiyaba tini TTAADC hapung phaimani yagulo kwrwng kwrwng thaio officially jotono ma palaijaknai hinwi tini chini Honorable CM Purna Chandra Jamatia tei Bubagra Naikol thumai tini joto jaga declare wngkha. Tei state government bo semani simi borok officially holiday riwo, chwng hwnkhe officially joto jaga palaina bagwi chwng declare riwo. Hwnkhe chwng jekunu borok jekunu chini dophano borom rwkhe chwng bono appreciate khlai teibo tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng sina nangnai chini bubagra, chini Maharaja Bir Bikram Kaya, chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikyani sakao bini kaya tongo. O phan bai tini bo o hani bwsarokno phiyoknani bagwi kwrwng kwrwng thai khama bo tini chirigwi tongo. Sakni bohogo mai kwrwi khlaiwi, sakni kaham, sak kahamno uansukyawi tini bo nok nogo thangwi thansani khorang pirwi tongo. O thansani khorang yachakna bagwi chwng joto lukurok twrwk twrwk tini abolaijak. Aboni bagwi bubagra sao, kene ke chini Tiprasarok. Tini khoroksa khoroksa bo neta kotor, bo neta chikon, ani se kok nango, bini le kok nangya, ang se swkang phaio, bo se ul phai hwnwi khatai koile jadi. Chwng tabuk kha koile nini jora ya, chwng tabuk hamjalai thansa khlai bo chwng abolaini jora se. Tini khwtwng thaisani bagwi ta walai lai di. Tini nok kaisani bagwi ta walai lai di. Omo bai chwng mwthang jai thangya. Chini kaisa yoknani lama, obo last fight wngnai je Greater Tipraland manani bagwi bubagrani je khorang bai bwskango o choba ongkhorwi chwng joto Tiprasa rok chwng pal basa, kha basa, yak basa bwsa ma wngnai, obono chini paithakni choba wngnai. Tei kunu choba kwrwi, obono jotoni paithakni choba wngnai, chini bubagrani netrite, abono chwng obono koinani muchungo chini joto Tiprasa rok kene ke chini kotor chikon hinlaiwi, bo neta kotor, bo neta chikon, ani se kok nango, bini se kok nango hinlaiwi, tini kenu manwino segwi kok banglaiwi, chwng tini kha baksa chwng bwsa ma abolainai. Obono chini yoknani lama, tei mungsa kwrwi. Chwng joto neta naikha, phiyaba chwng kenu netano hamya saya, chwng joto netano hamjago. Taikhe hamjakma bai chwng thanjaknai. Jekunu kwchak ban khaitong, kwkhwrang khaitong, gulap bai khaitong, ani Tiprasa wngkhe se chwng bono ma hamjaknai. Ani borok le, bo jesuk phano hamya wngthung, tobo ani borok. Chwng kene ke kebo khibilai chwng kunni kwplai maya. Aboni bagwi sanani muchungo, chwng jesa dormo phano khlai tongdi, jesa party phano khlai tongdi, chwng bwkhao sinimung tongna nangnai, ang Tiprasa, ang o hani bwsa, chwng chini bubagrani netrite, chwng joto thansa khlaiwi, chwng bwskango chwng kwplai wngwi, chini bubagra o hano phiyok phinani bagwi bo tini lamri tongo. Aboni bagwi Greater Tipraland kunu dino chwng compromise khlai hwnwi bar bar bubagra sai tongo, satung satung hinya, watwi watwi hinya, bohogo mai kwrwi, bo khorogo thok kwrwi khlai bono guriwi, kami kami guri chini lukurokno bo khorang riwi tongo. Aboni bagwi chwng sina nangnai, omo hai chwng belai kwpal kaham, je leader chwngno hamjaknani phwrwngo, je leader chwngno thanjaknani phwrwngo, je leader chwngno kok baksanani phwrwngo, je leader chwngno buino khairoknani phwrwngo, omo hai leader chwng bwskango manwi tongo. Phiyaba agini jorao kunu leader chwngno norok thansa wngdi, chwng mukti na nangnai, norok hamjaklai, kwthalaiwi, kha baksa phan baksa laidi, chwng o hani phiyokna nangnai hwnwi sanai kunu leader kwrwi kho. Phiyaba tini chini hani bubagra, tini bwsai phaikha, tini khorang ri phaikha, o jorao nwng ang joto logi riya hwnkhe sabo logi rinai. Aboni bagwi tini TTAADC hapang bwkhaktwi Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi tini bubagrani achaima salo ang oboni kok rikha je chini TTAADC Khumulwng je stadium kwtal tongmani, a je stadium chalokjak tongmani abo Bubagrani mungwi TTAADC ni hapang bwkhaktwi Maharaja Bir Bikram Stadium swnamjaknai. Tei joto thaiono chini Bubagrani borom riwi chwng kwrwng kwrwng thai thangwi chini Bubagrano bini mukumu hukumu rokno chwng tisawi tubunani bagwi chini kami amchai joto chini sikla chwrairok chwng ma sak thanglainai. Tamni hwnkhe chini Bubagrani sinimung belai kotor, chini hani sinimung belai kotor. Phiyaba tini kwbangma politician rokni tini sidi bai chwng twrwk twrwk chini rajani bumungno kokha, chini rajani tongthaino kokha, chini kanmung chamungno kogwi thangkha. Phiyaba tabuk jora tongkho chini Bubagrani bisingtwi chwng joto pal baksa kha baksa yak baksa chwng salsa kuplainani. Aboni bagwi chwng belai kha kaham wngna nangnai, kene ke dormono tokjagwi ta walai laijadi, kene ke politics no tokjagwi ta walai laijadi, tei khe chwng thansa khe chwng mukti mannai, thansa khe chwng yok lainai. Aboni bagwi Bubagra je samani chwng abono khnai ma choli lainai, Bubagrani bisingtwi chwng salsa pal khe sal nuk lainai. Hwnkhe tini bagwi norokno haino hai belai kheno hambai, chini Bubagrano achaima sano omo hai khe chwng joto pal khai chwng malaini bagwi next time o free time malai eba tei kaisa jora nai kaham kwrwng khai chwng kwchang kwchang khai chini amchai joto lukurokni chini jwngjalni kok rwkhlainai, problem ni kok rwkhlainai. Chwng kami amchai chwng tamo tamo khlai nangwi tong chwng bebak Bubagrani naitugwi chwng thansa wngna bagwi chwng bwskango abolainai. Tei tini kisa program kwbangma tongmani.